Tána Gaeilge genú cailín ar ís, Stormont an é agus teach lein aniu, Raic is tidil den neachtas is déanaí atá grúpaí Gaeilge atá géilú réiteach préineach ar a tain maoiniú tras teoran agus €8 milliún de ciorruithe Foghlaim ag foras na Gaeilge. Tá méid seaún seo aniu mar is feibhuaí háasta an iné bhí meid croc an amfa aniu tá méid taobh den teach lein anas go naithníon na polyjoy agus na daoine cí gur feib eile airne atá seo tá méid seaún seo fanniu in Éisteacht chorm ní méid seaún seo ar Lorg Baraach nó agan na bhfuid digital dá tá méid chur na serviceí ar fáil tá méid solachar na serviceí agus chur na tionscail ar fáil tá a dhí ag an phobal agus bacór go mbeadh in Éisteacht ceart anda sin. Táid an sa in adréadh chun grúneold gohfuil farg airgine óga maidid le cuasaí Gaeilge agus maidid le cuasaí sa Gaeltach ach go háirithe maidid le tithíocht agus in adréadh níl todhchaí sa Gaeltacht mar a bhfuil tíocht sa Gaeltacht agus chumáile sin táid fargach ó thaobh bhaoinú áras na Gaeilge de agus ó thaobh na cuasaí atá tarlúns ar chlochan anfa agus gohfuil an DUP ag churbach agus ag chucosc ar bhaoinú. Mar hápla bailile seirbhís an chlochan, bhí muide gobar go crua le muintear an chlochan i lé an phleint na chuir le chéile. Agus mar go maoiniú a formmuid a for muintear an chlochan leon phlein na chuir le chéile agus feachtas a osú níomhah an deisisin agan Gaeilge chur a rá I máile sráidhhail an chlochan ceart lár chur amara. Tá is a gcuin mar hampla 5 bliain in úscail an agad atá ag fós na Gaeilge mach mór mar an ggéine sa bhí sé 7 bliain ar 5 bliain ó hin ach má chuirn tú bailisiús an ámh go sé síos 10 van géad ag an am céine an chorlálíonn tréis méadú ó 10 milliún go dtí 10 milliún. Níos sin maglóir nach bhfuil fós Gaeilge ach fós ar 7 milliún déag. So tá minic go jockey an rialtas sús le réiteach ar an scéal, Tus go nó nára dara cléirí ag an ordeist an chunra dúirt sé gráis sé sás, gráis sé dulamón oibre contractor réiteach gearthermach agus fadthermach. Tá minic go mbeidh dlús curla sin agus go mbeidh réiteach ar sin mar fi láthair na círe atá fógraigh fós na Gaeilge, tá siad a chuirteach ar an obair sa phobal. Bhí an grúpa feachtas tithíocht Gaeltachta chainte na gaáid aniu fasta ag an Dáil mar bhfuil beile lasmuigh údarás na Gaeltachta is ciorruithe. Ag an am chéana ar chuirú ó hen héin chas tascaracht ón grúpa chainte le hinadaithe ó bhhailstáit an Señora Pól Teanga minlaíon tú. Tá méid an seo aniu a Barlamint na Chorpa sa Brussel tar chulaméid David Hicks ag caintlein fa Corthaméir Teanga in Señora fásta Matthew Baldwin bhuailinn agus tá na feisirí Parlamente is éireann inis i Éisteacht lein. An bhí se thugann a bheith spuisead na rinne pobl ó thuail le hen tú ar bh monachan nóíocht TG Cair.